Ere çarşeme Mart o. Xaşil potêne. Xaşil potêne. Xaşil pote, xaşil werdî, sîr werdî, pîyaz werdî, 17 Martî rê kî. 17 Martî rê kî şîyêne şîlan ardê xo vetê tiro, fekê verga girêdêne, zerfet potêne, jo ke ewkê xo bibîne kerdêne. 17 Martî zerfet, 9 Martî rê kî, 9 Martî rê kî qurban kerdî. Roja xo ka 9 Martî de, 17 Martî kî şîlan ardê xo vetê. 9 Martî de roja xo guret, new roj roje guretî. Qurbanê xo, jo qurbanê xo bibîne, qurban kerdêne. Werdêne, kerd venga milet dêne werdêne, bîyêne vila. Verê coy henên bî. Malikî ewro 17 Mart o. Şîyêne şîlan ardê girêdêne, şîlan dêne milet vetê tiro. Vetê tiro fekê cinawira girêdêne. Vatê cinawir nêko wertê malî. Çê pîyê mi rê zeher bî. A ke fekê ma cinawir girêdêne, a serre ma dina qir kerdêne. Pîrê ma amê. Pîrê ma amê, va ke ma fekê nê verî, va ke na, ma ke fekê vergî girêdame, verg kuno wertê malî, mal qir keno. Pîr va serbest, fek me girê medî. Ma fekê verg girê nêda. Ma fekê verg girê nêda, tabî verg, merg,